Ebi bibaire omuri Kikokwa, Kabereebere Town Council bwanyima y'omukaikuru w'emyaka 85 okwirukangira owa rdc ahabw'omupangisa owaizire kupangisa eitaka beitu obwahati abaire aremiiremu n'obu omukaikuru ogu araabe yaagizire ngu takyenda kumupangisa. LC Gwalu emirundi oba ni ikumi kwonka takubaasa kwikirizana nabo. Na hati tibakubaasa kugamba hamwe. Tiyakibagambira kare yakishereka tinkumanya kare yabirandyamu orukwe nabwe tinkukimanya. Mbwenu okuhitsya ahi nareeba ngu naruha naza owa mukuru ondiijo ari nkahi ei nagiire chiifu nazayo ku nagiireyo twija twaza aha tihaine eki yasoboreire nategyereza kansoborere Kansoborore ku naareebya arema. Tihaine owangambire ngu nyize owaagwe, naabuuza ahu otuura. Rdc abuurize omushaija ogu ahabw'enki aremeire omu itaka ry'omukaikuru akahika n'aha kugambira abandi abapangisa ngu baremeremu beitu we nyakugambwaho naagira ngu we na n'omukaikuru bakakora endagaano ngu abe maneja ngu kandi endagaano ei baakozire tihaine n'emwe ei yaarahenzireho. Omukade obwire obu abahaire kuhingamu nibwo obwo. We report negira ngu akaija kubagira ngu muruge omu itaka mwayanga kurugamu and indeed niiwe okushoborora kwawe nikwereka ngu abaire yabagambire ngu murugemu kwonka nimwe muri nkaba insistingire ahakuba nimumanya ngu norikwenda itaka orikwenda kuritwara nawe nayenda kurikozesa nkoku mwena nimurikozesa. Kandi nyine abasungu ebigyerero ebi twaragaine, tihaine omurimo ogu naarigireho. Abarikugira ngu nibahingira busha n'amazima barimu kandi hariho n'abakushashura. Abakuhingira busha ka noogira ngu mwamwenda akaire tukashuuma aha, hakaba hariho ekibimbiri kirikukira n'ekiri ahari 12. Hatarimu bantu bakubaasa kuzamu kuhinga. Yaagira ati ronda abakuhinga eki ekibimbiri free bakituyambe kirigemu kitatusiisira eitaka. Kandi amazima naabaronda twabatamu. Twabanza twahinga twahinga amaizi gaguma nigabyita. Twagaruka twayeta mukadogo n'omutabani n'omwijukuru baija aha twagira ngu omu maizi haaturemesa ebitukutamu nibikora ki? Nibifa. Omushaija ogu ku baherize kumushohoza, yaashaba ngu bamuheereze mpaka Okwakashatu abanze aihemu ebikiijo bye, kwonka omukaikuru mukama w'eitaka ayangire arikugira ngu yaaruha akajogano ke. Nga ninshaba nti, Ahakuba nawe ku yampiire, akampa ngu nfunemu. Mbwenu naanye ab'ebitebe ebirikurengayo, anyikirize omu baana be abu yaareetsire aha, ni babiri, naanye ndondeho emwe ekyo ekitebe kimugabire, ngu atandikire aho. Kwonka ekyo ekikuru naanye nimushaba anyikirize, naanye Okwakashatu nkisharuure. Eitaka n'abakupangisa omugono atakumpa n'obu bwakuba orwigana ninga ngu andeetere hafu kiro ya sukaari tinkumubingamu ngu yankundira nkore ki bakama bangye. Noyenda ki mukade? Niinyenda ngu andugire omu itaka. Abarikubaasa kukoragana naanye n'obu ndaabe ndi hare nabo baheereze chansi bahinge abu naabaire ntairemu boona akababinga. Rdc ahaire omushaija okwezi kumwe okukomamu buri kimwe eki arikweta ekyeye ekiri omu itaka eri akagyenda kandi omukaikuru asiimire encwamu egi. Amakuru aga gaashakwa Ruth Nuwamanya.